Progadong pini dak 17 nong susin henta APSLC asong himpen pini leitung BJP atumla kidamtang dari kini labang so ciklo alang leitung press meet itu alang leitung pan lamoy nang pinai kusini tuan pulo nasi pini ni leitung kaduwe press meet jahang si karbeng lora pan ni leitung kithanji ku ison soni aprang si banggela hano ni leitung pan homestay lapen mitang len pata kito tumhan an nilai tum apan nang kam kedun nilai tum ki claim along nang patidar do na bangke ake hai mensing khangcho APSLC party president posialang litum pulo sitame nilai tum bangke pota len pota kito tum phan bangke nilai tum ke thangnat ta ki puduna akamawe karonawe lapen puta pudun tum te mitang homestay pasisilam na hemta pasisilam na kowe rabar lemu lapen asona naros kadu awe ki istame alang itu ninghaling paklem na kurwang thu ningarong piglo alang itu nason border area klem kay pote lapen tu thulang kay bronson terang alang li bangke BDC chairman lo alang li 60-70 akuerong 60-70,000 akuerong alang li ed puli tu marjilong ko ana bighane nilitum chini ne sitame alang li ki pen kini le tumke thangna ta alang ni phani le tumki puduni thaibe alang ni ta aja kong du se alang ni ta elo lapen alang ni tumba robora anglong jo kunon ason lapen kuwe long kunon ason ang tuma kiti da klem pon bom ni ngorong parlo lapen alang ni phan churu nai ji je inut bahini arong ara tuman jalang ni ta japon lo paching thurji phan la da churu ni le tum alang ni tum phan personally ni tum etek thai ni tum non ki pudamang ke hala NC area betuni ki Pota Kawe area bangke Himonto piso amendment GPS Maria lo pulotang tua bangke ni tu Marjulong lake 27 Mei 2023 arni si GPS alang ni tu kamari lo la bangke lapen len la pota kito tu area anta alang ni tu mari lo sitame la hai bangke mitang tu stage Islam po bukan ni tu Marjulong lo mitang an pen ke alang ni tu tame sono Islam klaim pon po bukan itu Marjulong lalo lapen non la en Syria polotang pe lake sono pota kabe di aju bang ke lang litung ke Himonto piso fansi ki Georgie bukan itu Marjulong dar non tan itu ma call record do monon alomso kini litung nang litung panang tipo so bang ke je revenue department alang litung sini tum hana thano lake en Syria len pota kawe tuma diman bangke Himonto piso men pensi lake Karbeng Long Autonomous Council pen allotment people pusi alang itum kaneng jil sistame labang solong leke non puta me record avelang tumi ni itum pununi dam lo stame lahai kadoe check dam lo stame avelang Karbeng Long pen ki PG ki PP man tutong PG ne stame latum non puta me record avelang lake hok ni itum ke record long nelang sistame ni itum long record kido mangke je isi bangke GPS kamari we katum sitame ni tum hanang thalong lo nomor ini bangke rong ara tum ta nuna nu sitame ni tum phanchu bidam tang 27 Mei bangke GPS mari lo 6 tarik Mei bangke ni tum ladak press meet bidam ji pulo sitame kai bong son terang bang ni tum han nang plungpun no son si do lo ta hala so nang plungpun pa ni tum ke iningoi athe ni tum ke hemsi ba rong si methang hi janang ni chepari lo pusini tum kamatha tahala suni litum kidam tani tum ninghang kali litum kidam kali ni tum ke la rong ni arada tum sini tum hanang gehang je ni litum rong anglong ke lason kam silang klembong lo Himonto piso ikhong det kali ake botchun botlo ni litum koson si klem nei ma ni litum hanaram thapu ni litum hanang gehang sini tum da kedam cho ni tum thang bau bidam de lai lo na penon hopta hini aprang stame Himonto apiso la dagwan wang ko ni litum Marjulong ate alang litung jong sila Himonto pisu phan pipe polotang Himonto pisu ko pipo sila dak batai ke keng bot nang sepacun nala batai ko pia karon si alang litung kiwang nala la ni litung Marjulong itu jula hello ni litung lo mangke ko pine kagos otan pensi ni litung ke hello approve lo poke long lelang ahok la bang sitame ni tumang call record do nang litung phanang palipon po la hello